Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d un gâteau au café akked chocolat. Isufar ad theggim, teḥwiǧem deg ṛebɛa tmellalin. Ṛebɛa tmellalin, yakk cwiṭ n lemleḥ ɣer-s. Mbeɛd ad t-ssaliɣ. Ad teḥwiǧem daki nnefṣ n lkas n sskeṛ, azal n 120 grammes, wezneɣ-ten. Daki lkas ur neččur ara, ma daki lfarina, wayeḍ lkakao, lqis n 120 grammes. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt n dessert la vanille, yiwet n tejɣelt Nescafé. Ur tesɛam ara Nescafé, ma yella tesɛam l'arôme-nni cappuccino daɣen, tzemrem ad tuqmem. Voilà, ur tesɛam ara wigi. Ad bduɣ ad xelḍeɣ timellalin-agi. Ad smayeɣ ɣer-s la vanille yakk lqahwa. Tura aql-i rwiɣ-t mi yuɣal d amellal. Ad s-d-siffeɣ tura lfarina-yagi akked kakao. Ilaq ad tsiffem bac ad s-tekksem yakk tiḥebbuyin-agi. Leɛqel kan. Ad s-d-rnuɣ akka. Atan tura mi t-rwiɣ yakul. Ad tdehnem lmul s wudi. Ad t-tesmirem yakk akka. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt iwakken ad teḥmu. Tura ad t-rreɣ. Tura atan ssufɣeɣ-tt-id tewwa. Ad theggim daki lkas uyefki. Ad as-ternum yiwet n tejɣelt Nescafé. Neɣ win ur nesɛi ara Nescafé, ad yuqem lqahwa. Ad tesneqseḍ akkaki, ad tesneqseḍ cwiṭ ayefki. Ad tuqmeḍ lqahwa. Même Nescafé-nni yuqmeɣ liwelli di tmellalin, win ur nesɛi ara Nescafé ad yuqem lqahwa. Ma yella Nescafé tessefsiḍ di tmellalin. Tawaki teswa yakk akkaki, ama teswa, tecreb yakk. Aql-i qumɣ-as, yewwi nnefṣ n lkas ameqqran. Ur yewwiḍ ara lkas. Ad t-ǧǧeɣ de côté, tura ad ruḥeɣ ad uqmeɣ la chantilly. La chantilly teḥwiǧem daki nnefṣ n lkas. Amek ay yeččar? Nnefṣ n lkas. Ad ternum daki nnefṣ n lkas n waman. Nnefṣ n lkas n waman isemmaḍen. Ad as-ternum tijɣelt n Nescafé neɣ lqahwa. Ad tessefsim akkaki. Ad teǧǧem ma yefsi. Atan walaɣ-t teqsiḥ ara Nescafé-yaki. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tejɣelt. Neɣ tijɣelt. Iwakken ad yeqsiḥ. Atan tura ad tt-ssefsiɣ, ad tt-smireɣ, ad tt-ssaliɣ tura s ubatteur arma tuli mliḥ. Atan tura ssuliɣ-tt, la crème-agi. Tagi semmḍet. Ad tt-id-mecḥeɣ tura yakk tagi sufella. Ad tt-sselḥuɣ. Tura mi tt-sɛedleɣ yakk akkaki, ad t-rreɣ s afrijider parce que c'est un gâteau i yettmeččan d asemmaḍ. Sima ad ssefsiɣ le chocolat. Ad teddmem daki 120 millilitres la crème liquide. Attan daki. Yakk d winnas, yakk 100 grammes n chocolat noir, neɣ au lait, ayen i wen-yehwan. Ad tessefsim au bain-marie. Atan tura ssefsiɣ-d ccikula-nni bac ad aɣ-d-yeffeɣ daɣen un glaçage Ferrero. Ad d-rnuɣ snat tjuɣlin n kawkaw neɣ n lluz yezzan. Ad terwiḍ akkaki bac ad aɣ-d-iban am ccukula-nni Ferrero. Ma ur tesɛiḍ ara, maɛlic. Ad t-id-uqmeɣ yakk tura sufella. Ad tt-sselḥuɣ yakk akka. Akka. Tura ad t-rreɣ ar frigo daɣen bac ad yismiḍ. Parce que c'est un gâteau, akken i wen-nniɣ, yettmečča d asemmaḍ. Voilà. Atan tura semmeḍ. Ad wen-d-bduɣ daki un morceau, ad twalim. Iwakken ur ineṭṭeḍ ara, ma tsefḍem, ma tɛeddim lmus akkaki, zebzaget lmus s waman, iwakken ur ineṭṭeḍ ara. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d, kkseɣ, bḍiɣ-awen-d yiwen umurṣu. Atan. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette, parce que bnin mliḥ. Wid i iḥemmlen le goût café au chocolat. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi des commentaires ukessar. Ma tebɣam ayen tebɣam di les recettes, init-iyi-d ddaw la vidéo. Uqmet-iyi j'aime, abonnez s Aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.